arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar şu an biz Azra ile küçük bir film çekeceğiz. Komik. Başlayalım istiyorsan Azra. Tamam mı? Evet. Tamam. Tamam. Benim parmağım burada arkadaşlar. Gel. Bir köpek balığı varmış. Yüzermiş, yüzermiş, her gün yüzermiş. Ama hiç yemek bulamaz. Bulamazsın. Ve bir parmak görmüş. Hayır. Ham dedi. Gene. Şöyle. Burnumu de. Burnumu ye. Ay acıdı. Aa. Burnum acıdı. Ay götüm düştü. Buraya düştü. Götüm buraya düştü. Aha düştü. Ama. Kötü oldu. Emma. Küfürle.